Bak bak bak. Yıllarca kez üzerimizden atmamıza rağmen birini diğerine bakarken bir tane de benim üzerime gelmiş. Kaç kez aşağı attık yine geldi. Şu an tutunmaya çalışıyor. İşte bu şahıya gelecek bir husus değil. Bu hayvanlar felç veyahut da ölümcül enfeksiyonlara yol açıyor. Üzerimde kene. Arkadaşlar, çok değişik tipleri var bunların. Defalarca kez attım üzerimden, bak geri çekiliyorum. Şimdi bak ben nasıl bulacağım. Şimdi tutunacak. Bakın arkadaşlar, keneler nasıl insanlara doğru geldiğini şu an gösteriyorum. Bak o kadar hızlı geliyor ki, insanlar o kadar çabuk buluyor ki, yani kenenin radarına girdikten sonra yani size bulması imkansız diyecek kadar Geri çekildikçe sağa vuruyor. Yani geri çekildikçe size doğru geliyor bakın. Yani bunu kene sizi gördükten sonra bulmaması imkansız yani. Buluyor. Kenenin radarına girdikten sonra sizi bulmaması kesinlikle imkansız. Yani ben ilerledikçe şu an kene de bana doğru ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bak ben dönüyorum. Kene de dönüyor. Bakın arkadaşlar. Şu an kene beni resmen takip ediyor. Burada da dönüyorum arkadaşlar. Yani kenenin yönü bana doğru döndü bak. Bak kene burada yine döndü, bana doğru geliyor. Bak geldi arkadaşlar. Şu an ayağıma çıkıyor, görüyorsunuz. Çıktı mı?
Müzik